Lugupeetud esimees, head kolleegid, austatud minister! Aastapäeva tagasi Šveitsi-Balti Kaubanduskoja vahendusel informeeriti mõningaid meie kaitseministeeriumi ametnikke sellest, et Šveitsi konfederatsiooni armeel võib üle jääda kuni 100 tanki, millede puhul oodatakse meiepoolset initsiatiivi, et arutada, kas meil on neid vaja ja kas neid oleks võimalik tarnida Eesti Vabariigile. Vahepeal on olukord muutunud ja eriti seoses julgeoleku olukorra drastilise muutusega on ka Šveitsi positsioon muutunud. Ja minu poolt Šveitsi suursaatkonnale Riias tehtud arupärimisele sain nädalavahetusel informatsiooni, et on otsustatud praeguseks nimetatud soomustehnika anda tagasi tootjafirmale Saksamaale, kes eeldatavasti annab need tankid omakorda üle Bundeswehrile. Seega, kuna meie poolt initsiatiivi ei tulnud, et teha asi ametlikuks, siis on see rong läinud. Kuid julgeoleku olukord on muutunud ka meie jaoks ja siit ka meie fraktsiooni kaks küsimust lugupeetud ministrile. Ehk siis järgnevalt. Kas te olete kaalunud seoses pingestunud julgeoleku olukorraga kaitseväe arengukava ümbertegemist ja raske soomusmanöövre võimekuse loomist juba sellel ja järgmisel aastal, et mitte oodata aastani 2022, nagu praegune arengukava ette näeb? Ja teiseks, kui valitsus praegu enam ei saa Šveitsist soodustingimustel raske soomustehnikat, siis milliste summade eest ja kellelt plaanitakse koalitsioonilepingus ette nähtud raske soomusmanöövri võimekus teoks teha? Aitäh! Arupärimisele vastab kaitseminister Sven Mikser. Palun! Aitäh! Austatud juhataja, austatud Riigikogu liikmed, head arupärijad! Võin teile kinnitada, et Šveitsi konfederatsioon ei ole esitanud mingit pakkumust lahingtankide üleandmiseks või ka müümiseks Eesti Vabariigile. Kaitsealase varustuse ja relvade osas tegutsevad rahvusvahelisel turul aktiivselt erinevad eraettevõtted, ka üksikisikud, kes vahendavad teiste riikide relvastusest vananenud mahakantud või mahakandmisele kuuluvad kaitseotstarbelist varustust. Ja ma usun, et kindlasti ka teie kui Riigikaitsekomisjoni aseesimehe poole võib pöörduda erinevaid inimesi, kes kas esindavad kedagi, väidavad, et esindavad kedagi, või ka arvavad, et esindavad kedagi, ja esitada erinevaid põnevaid pakkumisi. Ma võin senisele kogemusele tuginedes täiesti vastutustundlikult kinnitada, et sellised pakkumised ei pruugi olla ratsionaalsed, ega ka terviklikud, ega ka kulude mõttes läbipaistvad. Ja tõenäosused taolised pakkumised suudavad märkimisväärsete lisakuludeta sobituda meie võimearendusplaanidesse, on pehmelt öeldes väga tagasihoidlik. Need lisakulud, need võivad olla väga erinevad, puudutada modifitseerimist, täiendamist, esmast hooldusvajadust ja veel mitut muud lõiget. Et Eesti riigi sõjaliste võimete arendamine toimub pikaajalise vaatega, see toetub ohu hinnangule. Samuti on oluline teostatavate arengukavade ressursiline jõukohasus. Riigikaitse arengukava prioriteetide kohaselt on kaitseministeeriumi ja kaitseväe jõupingutused suunatud soomusmanöövre võime kui kvalitatiivselt uue võime väljaarendamisele. Ja selle võimearenduse esimene etapp, esimese jalaväebrigaadi Scouts-pataljoni mehaniseerimine, on ressurssidega ja rakendustegevustega kaetud. Lähiaastate investeeringute põhiraskus on suunatud jalaväe lahingumasinate ja toetus soomukite soetamisele, tehnika nõuete kohaseks hoiustamiseks ja hooldamiseks vajaliku taristu arendamisele ja samuti kaitseväe harjutusalade parendamisele. Tegemist on erakordselt mahuka protsessiga, kus mitmed erinevad aspektid, näiteks hanked, taristu, väljaõppealased tegevused, on omavahel loogiliselt seotud ja ka ajaliselt sidustatud. Terviklik sõjaline võime on paljude erinevate osiste, näiteks nõuete kohaselt välja õpetatud ja kokku harjutatud isikkoosseisu,
ülesande täitmist võimaldavate relvasüsteemide, logistilist toetust tagava taristu, lahingumoona ja muude vajalike varude kogum. See peab olema väga hästi sünkroniseeritud kogum. Ainult üksused, mis on terviklikult välja arendatud, omavad reaalset sõjalist võimet neile püstitatud ülesannete täitmiseks. Ja seetõttu toimub Eesti Kaitseväe üksuste ettevalmistamine eranditult tervikpakettidena, mitte üksikute relvasüsteemide või nende osade kaupa. Kõike seda arvesse võttes ei anna isegi mitte tasuta või näiliselt tasuta pakutavad üksikud relvasüsteemid eraldi võetuna sõjalisele võimepaketile midagi kvalitatiivset juurde. Antud näitele ei moodusta tankid tankipataljoni, sest lisaks võimalikule tankide töökorda seadmise kuludele on puudu ka kõik toetavad osised, nagu näiteks side, logistika, toetusmasinad. Teisalt tekitab tankide elukaare plaaniväline toetamine kaitse-eelarvele väga suure surve. Ja võib täiesti kindlalt öelda, et sellise planeerimata ja ilmselt mitte täieliku võime loomine päädib mõne teise üksuse või sõjalise võime likvideerimisega. Meie enam kui 20-aastane kogemus kinnitab, et lõppkokkuvõttes kipuvad kõige kallimaks kujunema just need nii nimetatud näiliselt tasuta saadud asjad. Raske soomusmanöövervõime ehk tankipataljoni loomise reaalne kavandamine saab toetuda uuendatud riigikaitse arengukavale, siis perioodiks 2017-2026, ja seda tingimusel, et võimearendus on vajalike ressurssidega kaetud. See uus või uuendatud arengukava saab kaante vahele tuleval, ehk siis 2016. aastal. Aga samas ma soovin kinnitada, et ressursilisest piirangust lähtuvalt on Eesti soetanud kaitsealase varustuse järelturult väga palju erinevat kasutatud tehnikat ja kindlasti me jätkame seda protsessi ka tulevikus. Enamasti see järelturult kasutatud tehnika soetamine toimub küll nii-öelda riigilt hangetena. Selliste hangete eelduseks on olnud tehnika ja varustuse täpne sobitumine arengukava alusel välja joonistunud tehnilistesse nõuetesse ja samuti põhjalik ülevaade hangitava varustuse seisukorrast. Ja sellist põhimõtet hankida tuleb vastutustundlikult, hankimisel tuleb võtta arvesse kogu süsteemi elutsükli kulu, seda põhimõtet me järgime kindlasti ka tulevikus. Aitäh!